Saludi, beni agataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Bieus ita acuntessiri oindì, doixi de cabudanni dusumilla e dexiotu. Tempus de cordolinu, ma chini ddu connoscit prus, una famìlia intera de Carbònia est arricoverara che su spidali cun coixi arrùbiu. Sa nexi est de su cordolinu bodiu in custa dis invatu e papau ariseu. Babbu, mamma de sitant'annus e sa filla de trinta ant intèndiu dolori a su stògumu a pustis de ai papau una spècia de cordolinu verenosu chi iat a podi finas a morri is chi dda papant. Non ddoi at perìgulu de si morri po nisciunus, ma is tres ant a aturai a che su spidali po atras averaras de siguresa. Is intossigaduras de cordolinu podint cajonai cunsighèntzias medas, non sempri s'arriscat de morri, iat a podi pigai de su dolori de stògumu sceti finas a s'aferenamentu bell'e berus. Prus su dolori s'agatat a tardu cunforma a sa papada, peus est po is consighèntzias. Su cordolinu e is circadoris scurrègius. Ocannu est un'annada bella po su cordolinu chi est giai bessendi in logus de monti e de cùcuru. Su prus funt cordolinu de padenti ma custa stasoni ndi funt bessius de spècias diferentis e medas chi a s'ispissu funt rarus a ddu biri innoi in Sardigna. Est una noa bella ma sceti po sa metadi E sa Regioni Sardigna est s'ùnica in s'Istadu italianu a non tenni leis a pitzus de sa boddidura de su cordolinu, unu bòidu amministrativu chi lassat is peis lìberus a chini non connoscit s'ambienti e podit cajonai dannu sconcendi su logu. Renato Brotzu, micòlogu, Narat a s'ANSA ca sa Sardigna est unu Far West aundi nisciunu arrispetat s'ètica ambientali. Genti meda bodit su prus chi podit finas chene cumprendi si est bonu a papai. Su traballu suu oindii est cussu de pigai parti a is fainas de sa Cummissioni Agricoltura e Ambienti aundi funt aprontendi una lei a pitzus de sa bodidura de su cordolinu. Su primìnciu po dda sterri, a nai de Brotzu, funt totus is ordinàntzias stèrrias dae is sìndigus po amparai sa terra e sighiri si ndi bidiri a dogna manera, padentis disconciaus, bèstias truvaras malamenti, trèminis sderrutus po imbucai me in is cungiaus e cun is brigas chi ndi stupant cun su meri de su logu. Su PD cara a is primàrias. In domu PD is primàrias s'ant a fai. Su segretàriu regionali Emanuele Cani dd'at postu in su documentu polìticu chi at stèrriu e chi sa diretzioni de su partidu at aprovau ariseu in sa seu de Aristanis. Funt circhendi unu candidau bonu a ghiai un'alliantza noa po sa solidariedadi, sa democratzia, sa libertadi e s'autonomia e ddu circant in cali chi siat tretu de sa sociedadi sarda, chene trèminis, bastit chi siat arranguau a is valòrius de fundamentu democràticu de su partidu. Unu PD prus islacanadu meda, cunforme a sa segreteria romana, unu PD chi tenit sa tenta, a nai de Cani, de pesai fronti a sa polìtica populista ghetendi unu signali forti a is eletzionis regionalis chi funt a tretu de cussas europeas. Is primàrias fiant prevìdias me in su statutu e pregontadas a s'ispissu dae Soru, cajonendi finas a is brigas in is dies invatu. Ma Cani càstiat a in antis, foras dae làcanas e narat a s'Ansa ca seus in apretu e tocat a essi ùmilis e de si ponni a disponimentu, chene ponni barra o fortzai is giogus e sighiri ghetendi sa tenta po su tempus imbenientis. Su PD at a aparixai atòbius po arrexonai e cumpartziri is ideas cun chini totu at a torrai sceda a custa tzerriada. Su rembursu po is dannus de is aundaras de maju invatu. A pustis de is aundaras de custu mesi de maju invatu in Carbònia, sa Regioni at a gastai su dinari po pagai is dannus cajonaus dae sa falanga de ludu e perdas chi nd'aiat sderrutu finas is murus de amparu de su bixinau de Romasinu. Su Comunu aiat deliberau s'istadu de calamidadi naturali po is acadessimentus de su catru de maju. Sa Regioni at preguntau de connosci su. censimentu de is dannus de s'alluvioni a manera de computai is rembursus, cunforma a sa lei regionali noi de onniasanti duusmilla e cuindixi nùmeru bintises. Is chi tenint interessu podint intregai sa pregunta che su Comunu de Carbònia assinniendi su mòdulu intre de su trèmini de su catòdixi de custu mesi e intreghendiddu a sa posta eletrònica comcarbonia còciula comune puntu carbonia puntu ca puntu it o a s'indiritzu certificau comcarbonia còciula pec puntu comcarbonia puntu org. Si podit finas intregai a manu a che s'ufìciu de su protocollu in pratza Roma a su nùmeru unu. Su Comunu at a intregai totu a sa Diretzioni Generali de sa Protetzioni Civili de sa Sardigna. S'ora de su bandu, s'iscola cìvica de mùsica Don Tore Armeni afainara in Santuanni Suèrgiu e Sant'Antiogu at abertu is iscritzionis. Ddoi at tempus po si sinniai finas a su cuìndixi de cabudanni in personi o a su nùmeru tres cuatru seti dexiotu noranta zeru bintiseti. Is letzionis s'incarant a musicistas e cantadoris totus. Oindii in Carbònia sa de noi bessida de Notinsieme, su noti biancu de sa citadi, a incuru de s'Assòtziu Culturali Gruppo Origine e cun s'amparu e s'agiudu de su Comunu de Carbònia. Is paradas de oi ant essi tres logus de mùsica sonendi, cantadoris in sardu, butegas abertas fina a mesunoti, sissanta intre amostradas e sa cumèdia teatrali de sa cumpangia Is Suerginus. Imboliga pipius a incuru de Le Simpatiche Canaglie e intzandus bona serada. Gràtzias po scioberai s'informatzioni in sardu de noas, si torraus a intendi luegus sempri innoi in Canali Coranta. Ariosu.